Umurubiri ukubwatia nigo kurigererwa n'ibigori byonsi. Inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto. Chingagie cy'abana ngo irana bare cy'skuru mona abana bari bona bakogenda cy'skuru n'abana ba form 1 bago ba immediate cy'skuru ao asensi yetu ya Kenya. Yatokana nga korumariri safu chikalingo ja chire kwana chire cy'skuru abana ngo komba abale chigali bagende labda bari batari komba egali yeika bono mwana matatu akolina ya kawaida babu kimini sago tumia pikipiki ya murusi mari ya muleta mpaka serami ko sase chigali chigotoka yatokana ko senkuru ibacho ko senkuru kiamo kama ko senkuru nyacheki ko senkuru gesusu ko senkuru mawawa maria yatokana nga tigachi ko cha serami anyore gali babu kiminisi egere muikie ko senyamira from there agenda ko cha seskuru agocha emwe songo agenda ko cha sagocha emwe ogembo agenda ko cha sagocha emwe kenyenya aso asago so agocha bona katika berega umwana oyo gosenda mbare no muibori oya sembare ne guardian yaye gosembare no mwana omwabo goso moitonde mwensi yatokana katika berega nabwate sanduke nabwate bag yaye nabwate ne sanduke yaye nabwate ne mattress yaye na bindo mwana ratwale chipesa ni nabwate chibail nabwate bono ebinto ne binge abana bagotwara kare bakonda bako ba admitted as a form 1 ebinto binge sana yatokana nga bono abanyagali abanyapigipigi bate katifante chinga kibuneya omwana abwate kibasi cyari kumuke skuru omebole abete pacha tinga kibasi chikondusya segete chingire mpaka skuru lese siringi 500 yaika bone gali yeyo owakane mattress owakane sanduki ngabono owakane mpaka ayo manyana kuwakana chibesa kibasi wakanire musigo chetani kiro gwakana labda ngo rukiamo kamokorwa yeka bosongo gosene myokolinera gosemia mbiro kolinera yatokana nga emesigo konyakana chibesa chinyinge wetani kiri nge mattress ngwakane rwere sanduki ngwakane rwere na binto binde yatokana bona chimattress kiri gora bosene chi abana there say abana go sei komigo semba tano ngakire mattress yakane rwo sesingi 200 chisanduki chakano chibesa chiaye bono binto bimbiro chibyabaga biya weka bone town ga burende bono kwataba njirende teyo asenge njo mwana mbaka ike skuru nanda ike chinga kichibwene te skuru tabesa konyorwa egero ike galia okole mibango yao bono kwa ikirororo nande kweka mayeka bosongo weka nyamira weka ogembo ndi kwa ikire kwa makonyora mbarororo jibeba omuntu oboye sanduke gocha mattress ya chire gocha ayo manyana kwangusiri gocha ngayo kobugochi oyongo koboliale bono oyondo chire negwiri baronga bono ndagete ngosukume gocha sekete kiare sanduki nende to mwana ta pintembiro chipyagokia asenge nchonga ki tibesa abanyagali kata advantage asenge ncho oyo gocha ses okale skuru tabwati besa nere ngoligiale bona nayo koligia igoligia ka wide ligia asenge nchonga ki chirichingo konyora na chiao jibasa wetani chibesa chinde bono kwa mwaka lile mattress kwa mwaka lile sanduki tabwate budget you imagine na ningo ikale skuru gotigera mwana gose pocket money yabidi arusi pocket money yo mwana atumie kawe kaga alichibasa bwate chairire na ningo ira nale go chiga iga kere skuna bore ikororo na ndote mwaki gora gento gete ebinto ne binge bigane iri ase skuru bono kwa mendire chibesa epigipigi yayo konde epigipigi gotagete sanduki yabere magane mattress uyakani chibesa ojero kabantu babere eno mwana nyene no muibole nere usaline ngao kitamba ikesa bwe skuru orosire chibesa jairire chibesa chaka waide chire chingi asenge njonga ki ebinte bikogenda kulingana ne chingaki igobono etabibu neyo embubu neyo tego chiagokya tego take advantage yo komenta chibesa chingaki cyabana bakore ne skuru kwanza chingaki abana bakore ne skuru bona chibesa chiteyo asenge njonga ki okolire budget okolire ebinto bya skuru pakebesa ya mwerere na yama ikapara na yabononko na enko musiore bono embwe yo etabie yo enare yo tego chiabangiya anabako of course lakini already era manyana ogechiwe nona sinya sa tego chiareta tego chiaba tego leta shangwe asenge njonga already kwa mogoseire imeyaye gagechiri nakiegarango bolinga ki embwe yo etabie yo enare yo nakiegarango bolinga ine
gaki igombuya ine gaki igomboronge.